بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja Agost macór 4 tarík, buidbar, 2021. Dec Bidec TV r maze onora beggúnor estekbal, khair mokdom, welcome. Dec bidecor taza tarin hóbor loiyóre onorar samne así añí onorar bái Abu Huzaifa An-Nadawi. Aijjar hóboror surhi, Ruáingga ókololla bóli 590 miliyon modot goijjé bóli hoiyé Bangladecóre Bicco Bengke. Ruáinggar befare Bangladecóre honó ekkán cúfaric gorá no za bóli dabi goijjé. Dalal ólor fáñdot foriyóre Ruáingga ókkole kemp sárer bóli hoiyé. Turkir moiddé oinor hálot hóraf óileyo Israilor modot no loibó bóli hoiyé Turusko. Amerikar moiddé asé de Raciyar safarot hánar kormosari ólore Septemboror 3 tarík foijjonto dec sáribolla hókum diyé. Hóboror tofsil. Mongolbar, Agost macór 3 taríkor moiddé Bicco Bengke nizor websaitor moiddé e hotá dabi goijjé de Bangladecóre Bicco Bengkor torfóttu Ruáinggar befare honó ekkán cúfaric gorá no za. Bicco Bengke Ruáingga ókkolor modot goríbolla bóli hámica ham solai zar bóli hoiyé. Tobe Ruáingga ókkol loiyóre zekkán Bangladecór forastro montronaloyottu boyan diya giyé, lekíto báfe boyan diya giyé, yían UNHCR or hotár uore bitti goríyore diya giyé bóli hoiyé. Bicco Bengkor ek boyanor moiddé hoiyé de, Ruáingga ókkolore nizor decór moiddé fira foijjonto Bangladecóre modot gorí zaibó bóli hoiyé Bicco Beng. E befare Bangladecór Koksbazaror estániyo ókkolor uore Ruáingga ókkolor zeggúa saf foijjé, íbare hom goríbolla bóli hoiyóre ham gorí zar hoiyé Bicco Beng. Ruáingga ókkololla bóli 590 miliyon dholar modot diyé bóli hoiyé Bicco Beng. Ei ze 590 miliyon modot diyé, ín beggún fura onudan, yáni modot hísafe, taawun hísafe, korze hásana no. Agost macór 2 taríkot, yáni cómbar din, forastro montri Dhoktor A K Abdul Momene ek boyanor moiddé hoóil de, Ruáingga loiyóre Bicco Bengke, World Bengke ze cúfaric goijjé, yían añára inkar goijjí. Tará cúfaricor uore ribhiu goríbolla bóli aroz goijjé bóli hoiyé. Bicco Bengke 16wán decór rifuzi ókkol loiyóre ze ekkán musawada hósara toiyar goijjé, e musawadar moiddé, hósarar moiddé Bangladecóre Ruáingga ókkol loiyóre, Ruáingga ókkolore rakíbolla hoiyóre ze ekkán cúfaric gorá giyé, taráre zormo nibondon, sóorir cúzuk gorí dibolla, zaga zomin kinibolla cúzuk zon hoiyóre ze ekkán hotá hoiyé, ín becbák Bangladecór nagorik hísafe mani lonor hotá. Ziyánor mukabelar moiddé Bicco Bengke Bangladecóre eggúa boro dóronor fond dibó bóli hoiyé. Bangladecór forastro montri wozire háreja hoódde, añára yíanoré inkar gorí diyé, Ruáingga ókkolore añára nizor decót fíraibolla azmo loiyóre así, ziyán añárar mul uddecco. Étolla bóli Bicco Bengkore añára tarár cúfaricoré ribhiu goríbolla, muraja goríbolla, notun gorí báfi saibolla bóli aroz goijjí. Dalal ókkolor fádot foriyóre Ruáingga kemp sárer Ruáingga rifuzi ókkole. Koksbazar, Ukiya, Teknaf, Bácansóror moiddé fana loiyé de Ruáingga ókkol enferadi bábe ók ba ijtimai bábe ók, dolboddó bábe ók ba eka eka ók, ítara asté asté dalal ókkolor fáñdot foriyóre Ruáingga kemp ókkolottú neeli zargói bóli hoó giyé. Ruáingga rifuzi ókkole cúnar órin dóribolla bóli acáiye bukor moiddé hótorare mani loiyóre, sínar moiddé át diyóre, sagor fóñte oinno oinno decót zaibolla bóli hoiyóre zaate asé. kintu tará nizor monzile moksud foóñsonor moiddé nakam ór. Cágoror moiddé nouka dhubiyóre din bodin ítarar mittur cóinga bari zargói. Ziyánor fóuri ek boyanor moiddé fororactho montiri beci afsús zahér goijjé. Sister kemfor uggúa zimmadar zibá nizor nam boyan nogoríyore e hotá hoiyé, estániyo edde Ruáingar moiddé duni fartir moiddé miliyóre uggúa dalal thim toiyar óiye, zibá kemfor moiddé beci sókkoriyo, ektib. Ítarar át dóriyóre Ruáinga ól hefazotor sáñte baáire zai faribóu en hoiyóre ze acá diya zar, yíanor uore bóroca goríyóre, biccác goríyóre kemfottú neela cúru goijjé. Bibinno midiyar marfote e hotá zana giyé de ki, Agost macór 2 taríkor moiddé 394 zon manúic loiyóre ekkán noó Libiyattú Tinusiya zaibor foñtór moiddé báñcite báñcite dhufi giyói. E noór moiddé becbák manúic Ruáinga accíl buli hoiyóre Tunusiyar sórkari torfottú zana giyé. Goto Julai macór moiddé Libiyattú Itali zaibor foñtór moiddé cómuduror moiddé ekkán manúic loi furaiya ekkán noó dhufi giyói. Italir fulic óle fóuri karwai goríyóre 17 zon Ruáinga ólore zinda uddár goijjé buli hoiyé. Baki Ruáinga ól zará accíl ítarar honó kúz hóbor nofa. Ei góthonar fore Bangladecór fororactho montiri Abdul Mumene nizor rodde amolor moiddé boyanor moiddé hoiyé de, házaro kucíc gorónor foreyó Ruáinga ólore obóido rasta loiyóre bidec zaibolla buli ruká nozar. Goto Julai macór moiddé yó Libiyattú rowana óiyore Tinusiya zaibor foñtór moiddé ekkán nouka dhufi giyói. Siyar fulic ól, giya, nevi óle 49 zon manúic Ruáinga ólore, 49 zon Ruáinga ólore zinda uddár goijjé. Ziín beggúnor boóc 16 lóti 45 bosóror bútore accíl. Yár age yó Síletor Moulovibazar tánattú fulic óle maiyafua, morotfua, gurafuain só 11 zon manúicoré dóriyore Bácansóror moiddé fathái diyé. Turkir doóinor sáhili elakar moiddé ze goto buidbar lóti ooin dóijje, yían ooinor hálot hóraf óileyo, yáni ooin nifaite bicí muckil óileyo, Israile ze ekkán modotor peckóc goijjé, prostab diyé, yíanoré inkar goijjé buli hoiyé. Turkiye, Turkir bibinno zagar moiddé tokriban 138 zagar moiddé ooin fóilai giyé. Turkiye oinno oinno decóttu modot loileyo, ze dec ókkol tarár rajnoitik siyasi hálat ól, taallukat ól bála asé, zendilla niki Yukren, Azerbaijan, Raciya, Katarottu modot loileyo, Israile Ankarar moiddé ze uggúa Israilor sofir asé, íbar torfóttu modotor prostab dileyo, peckóc dileyo, ofar dileyo, yíanoré inkar goijjé buli hoó giyé. Amerikat asé de Raciyar safarati thim ólore, sofir ólore Septembor macór 3 tarík foijjonto Amerika sári dibolla buli ordar diya giyé. Amerikat asé de Raciyar sofire nizor boyanor moiddé hoiyé de, Washingtonor moiddé, Washingtone 24 zon Raciyar safarati thimore viza donolla ze uggúa miyad asé, miyad hótom ónor fore viza donor karwair moiddé Septemboror 3 tarík foijjonto dec sáribolla buli ordar diyé. E boyanor duara dunú decór, Raciya edde Amerikar dormiyanor moiddé taallukat hóraf óibo buli acá gora zar. Bortaniwi hóbor rosa ejensi Reutersor háwala diyóre roibar din National Interest megazinore diyé de ek boyanor moiddé Raciyar sofire hoiyé, Amerikar ei karwair dara yián hoó no zaibo de dunú decór dormiyanor moiddé hás honó ektelaf asé. Hañ, añára honókkán kucíc gorá sára Amerika sáronor moiddé bála óibo buli buzá zar.